Haino hai Narsingahr tongma Juvenile Homo tongnai samustra tangjak lama chaya crime by Kwrwngjak jerai Khoroktham khari thanglaimani koktoma tini November tani chini salmari Swrangchati fung aichugo khari thanglaikha crime by Kwrwngjak jerai Khoroktham Juvenile Homo kwrwi security type kwrwi kwrak naimathang security Swkang rogobo wairiwai samongstra tangjak lama chaya crime by Kwrwngjak jerairok wairiwai no khari thanglaijak o jerairok bahaike khariman o jerairok khartani keboda Kwrwngjak tong jerinai tongo tangbede khari thanai jerai Khoroktham no rotokka na bagai kholabo Khorkha airport thanani police আগরতলা তাইতাছে তা আপনি কইলেন না আগরতলা তাইতাছে যে এত বড় ঘটনা হয়ে গেছে ফোন ধরেন আপনার স্যার নাম কি আপনার স্যারের নাম কি কিতা বুঝছি না আপনার স্যারের নাম কি নয়রাম ত্রিপুরা কালকে ঘটনা যে হয়েছে স্যারের জানাইছেন নি রাত্রেবেলা আয়ে গেছে অর্ডার নাই না ঠিক আছে রাংসাক টিমারে কিচিং খাপনি খাচুক সং চেঙ্গি তঙ্গো তেরনি মল নরকঝ তননো কয়নাই ও তেরনি মলো খাসরাঙ্গি তংনানি বাগৈ ও মলো খাপাং সরাঙ্গি খারমাম ছাও tei kwrwngdi hukumu pandabai hukumu pandao kwrwngnani bagui norokjo tono koinai khorang musical band by kwrwngdi taklaini o bisiu belai khnatok resapmung tei musamung bai subjak norokjo tono hambai kokra nini khnai kokra nini khnai koirom chosma thu tere khnai koirom chosma thu tere yalti muchang suka nai thok suka hambai jotono no kulumka taklai o bisio ama o samutai hai ka lokhi puja hai ka kali puja wo ebo jodi singno program nang tok hakai sini o khorang musical band by Kwrwngdi jotono na hambai kulumka. Hello everyone, ang Onamika Riyang. No chungbay kronglai sukhe biskang ni Durga Puja, Kali Puja, Trepo Tringo, Khorang musical bottle band rong kronglai mayo khaksangha. Oh no hamjang mani bekereng bising reke we rangsang ni takuk tei buhuk song taklai osamutai hojagiri tai Dipaboli wo Seng salburum no nong nukhungni tei samung pailaya waisu tongthona bonango norok waisu srapsani bagai tongthona musung khangke khorang musical band by Gedaldi hingke norok baisang malai mannai belai kana hambai Khoroktham baskango kathar osari matai phaitongo amane bagai norok sini orchestra rok naijani musungka hingklai sini arok katang rosamlai korong mosanai korong tamlai korong phaitongo sini Saraswati osani matai haina tei sini cultural sini music khorang musical band kaham katal naija musungka kai norok festival tiring osani matai nini Saraswati nini Lokhi Puja joto jagon norok naimanai kaham rosamlai korong phaidi joto makurum sakurum nailai okra chakra cherekhanai joto naimanai phaidi tangsa norok rosam khelai nangkha nonole belai nangsuka nono malai khapang serangkha hey nangkha nonole belai nangsuka nono malai khapang serangkha mokoli naithok bakhani tongthok nangmai malai khe asus tongthok kisi kono phaidi ganao sakur hoi thangphano bakhale hoya khanai phuri thangphano hamjang ma paya khanai phuri thangphano hamjang ma paya Saraswati Lokhi haino nungma bo paya khorang Hi, hello. जों खरां musical band जों फाइनाय बस्कांनि तेर'बो नरनि बागै जों रेडिं लायजाक फानथन लायजाक खाख्लायो नरक बाय दाखिनो मालाय जिनि स्क्रिनो norok nugi mana number rok arok pop group by Kwrwngdi jeng by
मालायनि बागै जाय थांनाय बिसिनि हायनो जों दाख्लायबो नरनि बागै गाहाम रोजाबनाय रक न टिभि फाइजाक मोसानानै तंथकनानै नरबे बाक्सा गोदालनानै नरबे बाक्सा हालक मानजुनानै बागै जों दाख्लायबो फामथानलायजाक हामबाय Hello Bayrok Bhai Dong Bhai ang non takhok Manik Debrma joton ani Kwrwngjak faro tabuk to special Diwali festival biskango phaitonga abagi nor jotonona happy Diwali advance ya faro gabayrok norok ano yarung musical band of nugui tongo tang aro rochabui tongo tai taklai boro chapnai abono karibo ang taklai tekase band of ang chapnai abongkha Khorang musical band taklai Diwali bo norno tongthona bagai norai baksa tongthona bagai phaitongo nongni amchai kamirogo hengkai bayrok asuna ang sana thango taklai Diwali special ang yarung te Khorang or duita band baina ang taklai chapnai